Thekji aphansi dun ya laso angdeng kedengpo. Alamthe abangke keklem nangkok alamthe ke kechelang selet pu alam kali, ba kechelang ne pu alam kali, seta Karbi Anglong along asong dopik pu seta Karbi Anglong aphan keraiji akam abang klem abang avedet. Non kedamtang theklonglo Assam government lapen Meghalaya government atum chekroidetlo, ha Home Minister athengno si Block 1, Block 2 isi apart abangke 1547 square kilometer pu laso adang an Meghalaya aphan kepiji pu abang lo chetokdam ha Delhi Home Ministry along. Seta labangso alam klangdak aphi ta dak kaprek kaprek asong pen kachesong pu dharna pu ta dode lapen ke memorandum pu ta sorkar aphan pipe. Dak ASDC, KSA, KNCA pensi jasemet pet abangke labangso ahoi alam apharman arni arve chingtangsi klem nangkok. Lahelo isi abangke non dak ASDC nelitum chepangtang thu nangji pu alamthe abang. Hini abang ajoike alam seta non isi alam halake police pen kachesong nangji kalilo. 2019 aningkan Assam Accord Clause 6 along ketok alam Ohomia ahongya pu definition on Assamese, laso alam hadak do. Lasi Assam along kadokave akhei atum anta Ohomia pusi chekrong-et nangji pusi ha Assembly Parliament along aron thikdetpo pulo. Kadokave ta lo nangpidunnon pulo Karbi Anglong asor aphan ta. Seta halabangso ahut ta pak asong ta pidunde. ASDC pensi pidunlo, KSA pensi pidunlo. Laso ateng pen Guwahati a-meeting nanghanglo. Hadak ke Karbi Anglong isi a-group ta avedetlo. Nelitum ASDC pen demand thulo, Karbi Anglong amatsi nangtum High Power Committee pen vangsi kadokave asong aphan ta hang-et nangji. Laso atengsi kroichit amatsi alangtum vanglo, lasi dak Karbi Anglong along Circuit House alongsi, Diphu Circuit House alongsi dolo. Pen kadokave atum anta nelitum aphan choningrilo, Assamese kali nelitum Karbi atum ke pura itum chipudun-et nang. Lasi lason alam, te akaprek asong atum la council atangka chithi sai chot, lahai khei kerai nangji, havar kerai nangji pu akam klemkledet apotsi ASDC abangke chepangtangte pute chokchelo pusi nelitum kamatha ponlo. Dolang la non hejong ta Election Commission pen abang nangputhulelo, la non hejong alamlo. MLA election, MLA homosti thakpo. Amat last date pilo, panarni angbong asong tin ta nangtum nangpidunnon, nangtum opinion kopilo. Karbi Anglong pen pak ta pidunde, BJP ta pidunde, Congress ta pidunde, ha APHLC ta pidunde, la ta ASDC pensi pidun chot. Ta ASDC pen pidun chot seta sorkar mate Election Commission pen laso dengsi meeting hanglo. Meeting hang ke kadokave pen ta hang-etlo. Lasi hadak meeting hang pen ke sorkar Election Commission ahin pen ke hadak ASDC a-memorandum si paklanglo meeting lo. ASDC si nangpichotji, nangtum kadokave pipe, pipolo. Lasi pini ASDC atum ke abang Karbi Anglong ANCC pen Karbi Anglong apharman MLA seat 10, lapen seat phli adim seat 10, lapen hadak non seat phli adim seat 10 pinchong nangpo, ANC adim isi adim seat thom pinchong nangpo pusi abang clear cut nangpilo. Lahelo nelitum kelong ke kaprek asong pak ta nangpipe. Police abang kechingbai nangji akam kalilo pulote dak ke BJP ta pimelo. Sorkar birudhe kalilo. Sorkar ba Election Commission pensi kehanglo ke. Seta dak ta pidunde. Alamthe abang ke dak MLA a-seat dolo pute kethur chot, poisa chuchot. MP a-seat dolo pute thur chot, la poisa chuchot. Council a-seat dolo pute dak ke council a-election mane pathu chot. Mane poisa chuchot akam si keklem chot hala asong atum. Lasi ASDC, KSA pen KNCA pangtang un-elo pulote labangso adim virdetji pu nelitum ta mathathu, parsik thu peme nangkoklo lasi. La jakong chepharang kachepangtangji aphansi pini amahang kethek arni lo ASDC ta. Lasi puthot la kachepangtangji akam kapangcheng.